بحفظ جزء من القرآن الكريم. Alhamdulillah segala puji serta syukur kepada Allah dan salawat serta salam. Kemudian tadi saya pernah menyampaikan semoga diberikan kemuliaan oleh Subhanahu wa taala dengan anak-anak yang telah menghafal satu juz dari Al-Qur'an. Barakallahu bil wal-ab wa bi kulli mudarris ta'aba ala hadha. Dan semoga keberkahan untuk untuk anak, untuk orang tuanya dan guru-gurunya atas mendidik anak-anak ini. لكن الحمد لله فرحتنا اليوم صحيح نحن فرحنا بهم، أما بالنسبة لي فرحتي تكون أكبر عندما يختمون المصحف كاملا. Ya, memang pada hari ini kita senang dengan mereka hafal dengan satu juz. Tapi yang lebih menyenangkan lagi untuk Syekh, mereka ini bisa menghatamkan 30 juz. هذه فرحة لا تعوض. Ini kesenangan yang tidak biasa. أن يكون عندنا حفظ لكتاب الله تعالى. Ya, semoga itu bisa kita itu menjadi orang-orang yang termasuk hafal Al-Qur'an, kitab Allah Taala. النبي عليه الصلاة والسلام قال إن لله أهلين. Nabi SAW bersabda bahwasanya Allah itu memiliki keluarga. قالوا ومن هم يا رسول الله؟ Mereka bertanya, sahabat bertanya, siapa mereka ya Rasulullah? قال أهل القرآن هم أهل الله. Ahlul Quran adalah ahlullah. لكن أهل القرآن هم أهل الله ليست فقط معناها الذين حفظوا القرآن. Tetapi yang termasuk ahlullah adalah bukan berarti orang yang cuma sekedar baca atau menghafal Al-Quran. Bisa ini pada tenang gitu, nggak ada yang ngobrol. Semuanya nggak ada yang bersuara ya? Iya, nggak ada yang ngobrol, mohon. Nggak ada yang bersuara. أهل القرآن هم أهل الله ليس معناها الذين فقط حفظوا القرآن. Orang yang dikatakan ahlullah yaitu bukan hanya mereka yang menghafal Al-Quran. أهل الله هم الذين حفظوا القرآن وأقاموا ما في القرآن. Orang yang termasuk ahlullah itu adalah orang yang menghafal Al-Quran dan menjalankan apa yang ada di dalam Al-Quran. أقاموا ما في القرآن وتدبروا يعني أقاموا الحدود التي في القرآن. Menjalankan atau mendirikan apa yang ada di dalam Al-Quran yaitu adalah menjalankan apa-apa yang dibatasi atau yang diperintahkan dan dilarang di dalam Al-Quran. حتى نكون من أهل الله لا بد من العلم. Kalau kita itu mau menjadi ahlullah itu harus dengan ilmu. العلم يرفع صاحبه. Ilmu itu meningkatkan derajat ahlinya atau orang yang memiliki ilmu itu derajatnya itu naik. وأما حفظ القرآن مع الجهل. Dan adapun orang yang menghafal Al-Quran tapi dia itu bodoh, فهذا يهلك صاحبه. dan ini adalah menghancurkan orang tersebut. النبي عليه الصلاة والسلام قال Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam, رب تال للقرآن orang yang membaca Al-Quran والقرآن يلعنه. dan Al-Quran itu melaknatnya. يعني لا نريد نحن أن نكون من الذين يلعنهم القرآن. Ya pastinya kita nggak mau termasuk orang-orang yang dilaknat oleh Al-Quran. نحن نريد أن نحفظ القرآن ونكون من أهل القرآن. Pastinya kita ingin kita ini menjadi yang penghafal Quran dan tidak dilaknat oleh Al-Quran. وهذا لا يكون إلا بتعلم علم الدين الضروري. Dan hal ini tidak akan bisa didapat kecuali kita itu harus belajar ilmu daruri. علم الدين الضروري الذي يجب على كل مكلف أن يتعلمه. Ilmu din yang pokok itu, ilmu agama yang pokok adalah ilmu yang wajib bagi orang mempelajarinya. الذي رأس هذا العلم هو علم العقيدة. Dan kepala atau yang paling pertama dalam ilmu daruri ini, ilmu yang sangat penting ini adalah ilmu akidah. بعض الصحابة كان يقول Bagian sahabat berkata, كنا نأتي النبي صلى الله عليه وسلم kami mendatangi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ونحن فتيان حزاورة. dan kami itu masih pada usia muda atau masih kecil-kecil.
فكان يعلمنا الإيمان قبل القرآن. Dan di saat itu Nabi mengajarkan kepada kami tentang iman sebelum mengajarkan Al-Quran. فإذا تعلمنا الإيمان Dan ketika kami sudah diajarkan tentang iman, علمنا القرآن. ketika kami sudah mempelajari iman, maka kami mempelajari فازددنا به إيمانا. dan dengan cara itu bertambahlah iman kami. يعني كلما تعلم الإنسان أصول الاعتقاد Jadi, ثم بعد ذلك تعلم القرآن تثبت القرآن في قلبه وازداد بالقرآن إيمانا. nah, itu yang dimaksud itu adalah setelah kita mempelajari tentang akidah, tentang keimanan, kemudian kita membaca Al-Quran dan dengan cara ini ketika iman kita sudah mantap di hati dan membaca Al-Quran, dengan bacaan Al-Quran itu bertambahlah iman kita. أما علم العقيدة Dan adapun ilmu akidah, فيجب أن يتعلمه على ما عليه أغلب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. itu adalah ilmu yang wajib dipelajari oleh umat Sayyidina Muhammad SAW. وهم السواد الأعظم Dan itu adalah yang dikatakan oleh Nabi Sawadul A'zam, الذي عليه أكثر الأمة. yaitu yang termasuk dikatakan itu adalah umat yang paling banyak, وهو عقيدة الإمام الأشعري. yaitu adalah akidah Imam Asy'ari. الإمام الأشعري علم العقيدة Imam Asy'ari mengajarkan akidah, وأئمة المسلمين الذين نقلوا لنا العلوم كلها هم أشاعرة. dan banyak ulama-ulama itu yang menyampaikan itu, dan mereka itu adalah dari yang berakidah akidah Asy'ari atau Asy'ariyah. في أسانيدنا في تقريء القرآن Dan sanad-sanad pada sanad-sanad kami dalam membaca Al-Quran, من مشايخنا إلى رسول الله عن سيدنا جبريل عن رب العزة dari guru-guru kami sampai kepada Nabi dan sampai kepada malaikat Jibril, kemudian kepada Allah. كل المشايخ الذين قرأنا عنهم وفي السند إما أشعري أو أشعري. Dan dari sanad-sanad tersebut ketersambungan sanad-sanad tersebut itu semuanya adalah bermazhab akidah Asy'ari. لا يوجد فيهم مشبه. Tidak terdapat di dalamnya itu yang namanya orang-orang yang suka menyerupakan Allah dengan makhluk. ولا يوجد فيهم من كفر الأمة. Dan tidak juga pada orang-orang atau ulama-ulama tersebut yang suka mengkafir-kafirkan orang lain. ولا فيهم من يقول هذا شرك وهذا بدعة وهذا ضلال. Dan tidak ada juga di antara mereka tadi itu yang mengatakan ini syirik, ini bid'ah, ini sesat. هذه فئة ظهرت جديدة. Dan hal ini itu terjadi baru saat ini. ليبرزوا أنفسهم. Untuk untuk meresahkan diri kita, hati kita. قرأوا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bersabda Rasulullah SAW, كل بدعة ضلالة. Setiap bid'ah itu adalah dolalah. فصار عندهم أي شيء لم يفعله النبي عليه الصلاة والسلام. Jadi mereka mengatakan bid'ah itu, setiap bid'ah adalah kesesatan. Mereka berkata bahwasannya kalau yang tidak dikerjakan Nabi SAW itu adalah sesuatu yang sesat. هو عندهم ضلال. Bagi mereka itu adalah sesat. لم يعرفوا الحديث ولم يعرفوا النبي ولم يعرفوا سيرة النبي ولم يعرفوا قول النبي عليه الصلاة والسلام. Mereka itu enggak tahu Nabi, enggak tahu tentang hadis Nabi dan lain sebagainya. الأصل في الأحكام الشرعية الحلم. Yang paling pokok dalam ilmu syariah itu adalah al-hilm. يعني الحلال الحلم. Yaitu halal. ما لم يرد فيه نص بتحريمه فهو ليس حرام. Apa-apa yang belum dikatakan dalam nas kita, dalam ilmu syariah kita dikatakan dengan haram, maka itu adalah boleh atau halal. ثم أشياء فعلها الصحابة بحضور النبي عليه الصلاة والسلام. Kemudian peristiwa-peristiwa atau apa yang dilakukan para sahabat di zaman ولم يكن النبي hidup Rasul, ولم يكن النبي عليه الصلاة والسلام علمهم إياها. dan Rasul itu belum melakukan hal tersebut.
وهي في الأحكام الشرعية. dan itu ada di dalam hukum-hukum syariat. ولم ينكر عليهم النبي عليه الصلاة والسلام Dan Nabi itu tidak mengingkari apa yang dilakukan oleh para sahabat. ولم يقل هذه بدعة ضلال. Dan Nabi juga tidak mengatakan apa yang dilakukan para sahabat yang Rasul tidak pernah melakukan itu tidak dikatakan oleh Rasul adalah Sesat. tidak mengingkari pekerjaan tersebut. النبي عليه الصلاة والسلام لم ينكر. Nabi tidak mengingkarinya. ثم يأتي هؤلاء النابتة ويقولون هذا بدعة هذا ضلال هذا بدعة هذا ضلال يضللون الأمة على مزاجهم. Kemudian ada orang yang datang sekarang ini dengan mengatakan ini adalah sesat, ini adalah enggak benar, ini adalah bid'ah dan lain sebagainya. نحن نعرف الصلاة وأحكام الصلاة كلنا نعرف كيف نصلي. Semua dari kita tahu bagaimana hukum sholat dan semua dari kita tahu bagaimana itu kita melakukan sholat. والصحابة تعلموا الصلاة من النبي عليه الصلاة والسلام. Dan para sahabat melakukan sholat itu diajarkan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. فالنبي كان يصلي. Nabi itu sholat. فقال سمع الله لمن حمده. Ketika Nabi sholat dan berkata sami Allahu liman hamidah. أحد الصحابة خلف النبي عليه الصلاة والسلام. Salah satu sahabat yang berada di belakang Nabi قال berkata, ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Berkata dengan doa tersebut, Rabbana lakal hamdu dan seterusnya. Jadi dalam hal ini ketika Rasulullah bangkit dari ruku kemudian berdiri atau kita sebut dengan i'tidal. Nah di sini ada sahabat yang berdoa dengan doa yang belum diajarkan atau dicontohkan oleh Rasul. فزاد كلاما لم يقله النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi di situ ada doa yang belum dilakukan, belum pernah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. ولم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi itu belum mengerjakan hal tersebut, tidak mencontohkan hal tersebut. ولم يأمر به النبي صلى الله عليه وسلم. Dan Rasul juga tidak memerintahkan hal tersebut. ماذا يعني هذا؟ هل هذا يشرع لنفسه؟ Peristiwa apa yang seperti ini? Apakah sahabat itu membuat syariat sendiri? أم أنه فعل فعلا يوافق الشرع؟ Atau sahabat itu melakukan sesuatu yang menyepakati atau sesuai dengan syariat? لا، فعله كان يوافق الشرع. Nah ini perbuatan sahabat ini adalah seiring atau tidak menyelisihi syariat. فالنبي عليه الصلاة والسلام بعد الانتهاء من الصلاة Dan Nabi SAW ketika selesai sholat tersebut, sholat yang dilakukan tadi, سأل من قال ذلك. beliau bertanya siapa yang melakukan atau berdoa dengan doa tersebut. الصحابي خاف Sahabat yang tadi membaca doa tersebut takut لأنه قال شيء لم يسمعه من النبي فخشي أن يكون هناك عقاب. karena sahabat tersebut melakukan atau membaca doa yang belum pernah dicontohkan oleh Nabi dan beliau itu takut akan kena hukum atau kena tegur oleh Nabi. وهذا في الحديث يعني يرجع إلى الحديث فتجد هذه النصوص في الحديث. Dan ini terdapat dalam hadis, ada hadisnya. لكن النبي عليه الصلاة والسلام قال له Akan tetapi Rasul itu berkata kepada orang yang membaca doa tersebut, لقد رأيت 30 من الملائكة يبتدرونها. Aku melihat dari 30 malaikat itu sedang mengantri ingin mencatat amalan tersebut. يعني 30 من الملائكة كانوا يتسارعون من سيأخذها ليكتبها لشدة فرحهم بها. Jadi dengan baca doa tersebut para malaikat yang 30 tadi saling berebut untuk mencatat amalan tersebut atau bacaan doa tersebut karena saking senangnya dengan doa tersebut. هذا عمل موافق للشرع. Ini adalah amal atau pekerjaan yang sesuai dengan syariat, tidak menyelisihi syariat. ابتدعه في حضرة النبي. Dan sahabat tersebut melakukan atau membuat suatu pekerjaan yang baru di zaman Nabi. ومع ذلك أقره النبي صلى الله عليه وسلم. Tetapi dengan hal itu Nabi itu mengikrarkan atau menyetujui pekerjaan tersebut. فليس كل بدعة ضلالة كما يأخذون على ظاهر الحديث. Nah kalau kita lihat di sini tidak bisa kita katakan bahwasannya setiap bid'ah itu sesuatu hal yang baru. Ini dikatakan sebagai sesuatu yang sesat sebagaimana yang
diartikan di dalam hadis sebagaimana bahasa Indonesia kita, nah itu diartikan dengan setiap bid'ah itu adalah setiap yang baru adalah sesat. إنما البدعة كما قال إمامنا الشافعي. Kan tetapi yang namanya bid'ah suatu hal yang baru itu sebagaimana berkata imam kita, Imam Syafi'i, من خالف في عقيدة المسلمين barang siapa yang menyelisihi dengan akidah para kaum muslimin, فهو مبتدع. maka orang itulah yang disebut dengan ahli bid'ah. أما من فعل شيء فيه موافقة للشرع. Akan tetapi kalau ada orang yang melakukan amalan tapi tidak menyelisihi syariat, فهو يندرج تحت حديث النبي صلى الله عليه وسلم. maka orang tersebut adalah termasuk ke dalam sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, من سن في الإسلام سنة حسنة. barang siapa yang di dalam Islam itu membuat sunnah atau melakukan pekerjaan yang baik, فله أجرها وأجر فاعلها. maka orang tersebut mendapatkan ganjaran dari amalan dia dan amalan orang yang mengikuti amalan tersebut. اليوم نحن فعلنا بدعة. Dan pada hari ini kita ini telah melakukan sesuatu yang bid'ah, sesuatu yang baru. هل الذي فعلناه ضلال؟ سؤال. اليوم نحن فعلنا بدعة. هل الذي فعلناه نحن ضلال؟ Apa yang kita lakukan hari ini apakah bid'ah, sesuatu yang sesat? هل النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ألبسوا الذين حفظوا القرآن هذا؟ Apakah pada dulu ketika zaman Nabi dan zaman sahabat memakaikan kalungin seperti yang tadi? النبي لم يفعل هذا ولا الصحابة. Nabi dan para sahabat tidak mengerjakan hal ini. إذن هذه بدعة. Dan ini adalah bid'ah. لكنها موافقة للشرع. Tapi bid'ah ini tidak bersepakat atau tidak menyelisih. لأن فيه تشجيع لهم ليحفظوا القرآن. Karena ini untuk menjadi motivasi bagi mereka untuk menghafalkan Al-Quran. فلا نقول أن كل بدعة ضلالة بمعنى أن لم يفعلها النبي ومن فعلها يكون ضالا. Jadi jangan kita bilang setiap bid'ah itu adalah sesat dan apa yang tidak dilakukan oleh Nabi itu adalah sesat. هذه بدعة حسنة. Nah, dan ini adalah yang dinamakan dengan bid'ah hasanah, tidak وفيها dikerjakan. تشجيع على حفظ القرآن. Dan di sini ada motivasi untuk menghafalkan Al-Quran. أي شيء يوافق الشرع فهو ليس بدعة ضلالة. Jadi segala sesuatu yang sepakat dengan syariat ini adalah bid'ah hasanah. وأنا أقول هذا لأني أطلب منكم أنتم أولياء الأمور الله يكرمكم لا بد أن تشتغلوا على تحفيظ هؤلاء الأطفال والكبار والصغار. احفظوا متنا في العقيدة. Jadi yang diharapkan oleh Syekh di sini adalah buat semuanya, ini buat anak-anak dan semuanya juga ini kita harus tahu atau harus hafal dengan akidah, salah satu kitab akidah. لا تتركوا المجال لهؤلاء الذين يقولون. Dengan kita biarkan anak-anak ini atau kita ini nanti ada orang yang mengatakan kepada kita التوحيد ثلاثة أقسام. tauhid itu ada tiga macam. كذبوا. Mereka itu bohong. التوحيد توحيد الله. Yang tauhid itu ya tauhidullah, tauhid mentauhidkan Allah. أما قولهم ثلاثة Dan adapun yang mereka yang mengatakan tauhid itu ada tiga, فهم يقصدون أن أبا جهل كان على التوحيد. dan mereka itu beranggapan atau meyakini bahwasanya Abu Jahal itu dia itu mentauhidkan Allah. ثم يقولون أن النار تفنى فأبو جهل يدخل إلى الجنة. Dan kemudian mereka mengatakan bahwasannya النار تفنى فكل الكفار يدخلون إلى الجنة. anar itu akan تفنى وكل الذين في النار يدخلون إلى الجنة. Jadi kalau kata mereka itu bahwasannya neraka itu akan musnah dan kemudian orang yang ada di neraka nanti itu akan masuk ke dalam surga semuanya. هذا تكذيب للقرآن. Nah, ini adalah suatu kebohongan yang dilakukan dengan Al-Quran. التوحيد هو إفراد القديم من المحدث. Tauhid itu adalah mengesahkan ifradul qadim, mengesahkan yang تنزيه الله. إفراد القديم من المحدث يعني تنزيه الله سبحانه وتعالى عن مشابهة المخلوقين. تنزيه صفات الله تعالى عن مشابهة صفات المخلوقين. تنزيه أفعال الله تعالى عن مشابهة أفعال المخلوقين.
Jadi iqradul qadim di sini adalah bermakna kita mensucikan Allah dari menyerupakan Allah dengan sesuatu, kita mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah dengan kita tidak mengatakan bahwasannya fi'lullah, pekerjaan Allah ada yang bisa melakukannya selain Allah. وهذا نتعلمه في كتب العقيدة. Dan yang hal-hal yang disebutkan ini kita mempelajarinya, kita bisa tahu kalau kita mempelajari kitab akidah. أنصحكم بالاشتغال في كتاب عقيدة العوام المرزوقين. Saya menasihati kalian, berpesan kepada kalian agar itu membaca atau mempelajari kitab Aqidatul Awam karangan Imam Al-Marzuki. وأحذركم من الذين يقولون لكم التوحيد ثلاثة أقسام. Dan توحيد الألوهية، توحيد الصفات. Dan saya mengingatkan, memperingati kalian, kita semuanya agar berhati-hati dengan yang mengatakan bahwasannya tauhid itu ada 3, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dan tauhid asma wa sifat. Dan ini adalah suatu بعد ذلك سترون أن الطفل الذي يحفظ هذه ما يقولونه سيقول لأمه أنت كافرة وأنت مشرك وأنت كافر وأنت مشرك. Nah, kalau anak-anak yang seperti ini atau orang-orang yang seperti ini yang biasanya sudah masuk kepada ajaran-ajaran mereka itu nanti akan mengatakan kepada orang tuanya, saudaranya, atau bapak atau ibunya, kalian itu kafir karena telah melakukan ini itu gitu. Jadi mengkafirkan orang tua, orang-orang terdekat dan lain sebagainya. وإذا قرأوا القرآن أخذوا الآيات على ظاهرها فشبهوا الله بخلقه دون فهم للمعنى. Dan ketika mereka membaca Al-Quran, mereka itu menafsirkan atau mengartikannya sesuai yang tertulis di situ aja, secara zahir ayatnya. نحن عقيدتنا الله ليس كمثله شيء. Akidah kita yaitu akidah yang menyatakan bahwasannya Allah itu tidak menyerupai sesuatu. نؤمن بما جاء في كتاب الله على مراد الله. Kita beriman kepada Allah dengan kitab Allah sebagaimana Allah menurunkan Al-Quran atau ayat tersebut. وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. Dan sebagaimana apa yang kita beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasul, ya dengan artian atau dengan penjelasan Rasul. بدون تشبيه لله بخلقه. Tanpa kita mentasbihkan atau menyerupakan Allah dengan makhluknya. ولا تعطيل للصفات الواجبة لله تعالى. ولا تعطيل للصفات الواجبة لله تعالى. Dan kita juga tidak membatalkan atau tidak membatalkan sifat wajib bagi Allah. من عرف عقيدته Barang siapa yang mengetahui akidahnya وآمن كما كان يؤمن النبي والصحابة dan beriman sebagaimana berimannya Nabi dan para sahabat, ثم حفظ القرآن kemudian menghafal Al-Quran وتدبر القرآن dan menjadikan Al-Quran sebagai penuntunnya, عندئذ يكون من أهل الله. maka orang yang seperti inilah yang dikatakan menjadi ahli Allah. وهذا الذي نريد. Dan inilah yang kita inginkan. تثبيت في الإيمان والعقيدة. Ya, kita mantapkan iman kita dan حفظ لكتاب الله تعالى. kemudian menghafalkan Al-Quran, إقامة للحدود. dan mungkin kita menjalankan apa yang ditetapkan oleh Allah. وهكذا تنمو الشعوب. Dan inilah yang تنمو الشعوب أن يصير في نماء بين الناس والبشر. يعني يحصل الخيرات. ya dengan cara inilah kita akan mendapatkan kebaikan-kebaikan. بدون هذا العلم، بدون معرفة الأحكام الشرعية، بدون التحابب بيننا لا يحصل نماء للمجتمع. Tapi kalau hal ini kita tidak mempunyai ilmu, kita tidak tahu tentang hukum-hukum syariat, dan kita tidak ada saling mencintai di antara kita, ini tidak akan bisa kita dapat. فالله يكرمكم. ثبتوا أنفسكم في علم التجويد. علموا الأطفال علم التجويد. ثبتوا أنفسكم في علم العقيدة. علموا الأطفال علم العقيدة. ثبتوا أنفسكم في علم الدين الضروري. تعلموا أنتم وأهليكم علم الدين الضروري. تكونون إن شاء الله من الذين يترقون في الدرجات. Jadi kalau ya didoakan tadi oleh Syekhona dan juga dikatakan oleh Syekhona, kalau kita itu bisa mendapatkan itu semua, maka kita akan diangkat derajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. وإن شاء الله تعالى إن يسر الله لنا في زيارة أخرى وكان لنا عمر
Dan insya Allah kalau memang saya bisa ada kesempatan yang lain, kesempatan yang akan datang untuk mendatangi kita lagi, Insyaallah narahum tatakharraju wa hamdul Qur'an kamil. dan saya berharap kalian itu sudah pada selesai menghafal Al-Quran. Barakallahu fikum jami'an. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها وسرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلم وما انت به اعلم. اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا ولمن له حق علينا. اللهم لا تخرجنا من الدنيا الا على رضاك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم اكرمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم نور قلوبنا وابصارنا وبصائرنا بالقران العظيم واجعل القرآن العظيم أنيسنا في قبورنا وشفيعنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم واجعلنا من الذين ينادى عليهم اقرأ وارتقي حتى نقرأ آخر سورة في سورة الناس يا رب العالمين. يا رب العالمين نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم احفظنا من أمامنا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعزتك أن نغتال من تحتنا. سبحانك ربنا لا إله إلا أنت تبنا إليك أنبنا إليك رجعنا إليك توكلنا عليك لا حول لنا ولا قوة إلا بك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا واقبلنا بجاه النبي الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وبسر سورة الفاتحة. بارك الله فيكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.